Que aquí están todas tus cosas, que lavé tu ropa y hasta le puse tu perfume. Pues es que me parece que 3 semanas... No sé, ¿y si después es más difícil irme? ¿Por qué? Pues justo por eso, porque en 3 semanas... puedo enamorarme de ti. Vas a conocer mis defectos tarde o temprano. ¿Crees que soy una hija de puta, verdad? Pues sí, fíjate. A veces los triunfos nos convierten en hijas de puta. Ya sé que se trata de arreglar al país, pero pues es que lo vi tomando fotos y no pude resistirme. Ah, mañana no me esperes a comer, ¿eh? No voy a venir. Cosas. ¿A alguien? Puta, ¡qué pinche entrometida eres! Cállate o no te los vuelvo a hacer nunca. No digas eso. A mí me salen súper mal, es muy malísimo. Ay, no puede salirte mal, la harina está hecha a prueba de idiota. Lisa, yo tengo un talento para que todo me salga mal. Tampoco te asombro. Güey, perder el novio y el trabajo al mismo tiempo, ¿te parece poco? Bueno, tampoco es que te hubiera... Y una madre castrosa como ninguna, que es una investigadora bien chingona, y su hija una vergüenza, que no le pueden dar ni la beca más pinche para estudiar una pinche maestría pinche en la universidad más pinche del mundo. ¡No es en serio! ¡Hace años que no me hago nada en el pelo! ¡Pues uno de la verga! ¡Nunca tengo crédito! Mi única virtud es chingarme una lechera de un putazo. Y mi única bendición es tenerte a ti. ¿Dormiste bien? De huevos. Ah, hay café, fruta, traje pan. ¿Qué hora es? Las 7. Es muy temprano. A esta hora, hace 10 años, ya estabas en clase con Terán. No, ese cabrón. ¿Qué haces? Leo el periódico. No mames, eres un pinche señor. ¿Todos los días te levantas con esas flores emanando de la boca? Thank you.